Hey guys, kumakain kami swimming. Dandahan. Oh, hello kayo, hello. Ito yung mga patangkin ko. Oh, hello. Hello ka naman dito. Hello. Ha. That's a Pinas. Seaweed guys. Oh. Ito. Seaweed. Seaweed. Saan na lang to ha? Walang manguha. Ay, mali. Natatlo ka na. Ano? Babasurahan ko lang ito guys. Ay, kapatid ko. Ay, saan ka pupunta? Tapon mo. Tapon. Bakit? Kapatid ko nasa bahay. FT. Mumu. Inom ka tubig? Apo. Okay. Dak. Yeah. Ito na. Tapos na? Tapos na? Ayan na. Inom lang sila guys. Audits. Ay! Kulit nyo nun. Nagbibideo Tito M. Inom. Tapos na. May langgam na yun. Langgam. Ha? May langgam. Dam-dam. Tapos na guys. Bye.